Ya, sorry ya, gue lama nggak upload. Tahu sendiri lah, sedang menikmati waktu. Yap, jadi kembali lagi bersama gue di channel Divisi Gustavo. Kali ini gue lagi nggak di studio ya. Soalnya baru kali ini, hari ini juga kita udah memasuki musim hujan ya. Di luar sudah gemercik hujan, kalian bisa lihat sendiri. Pada saat gemercik hujan seperti ini, cocok banget lah kalian menikmati segelas kopi. Ditambah juga dengan pod rasa kopi. Memandang gemerciknya hujan dengan lagu Heart Serious. Sumpah adem banget guys. Yap, jadi pada video kali ini yang akan gue bahas, kalian tahu kemarin ada yang komen di channel gue nih. Lihat nih, pasang turbo sound effect di NMAX nya. Ya oke. Ini sebetulnya udah gue siapin video ini tuh sejak lama, namun belum gue upload, dan kali ini udah gue edit dan akan gue upload. Nah, buat kalian yang pengen beli, linknya ada di deskripsi. Saya udah buka atau udah punya toko di Shopee lah. Ya, jangan berlama-lama lagi, langsung saja kita langsung ke videonya. Ini dia tutorialnya, saya bikin lebih singkat dan lebih jelas lagi. Let's check it out. Go! Langkah awal, pastikan si cover radiatornya udah kalian lepas ya. Kemudian kalian lepaskan cover kanannya ini ya. Kemudian lepaskan baut-baut penyangga radiator ini. Dan juga lepaskan dudukan footstep. Pokoknya turbo sound effect ini bentuknya bakal kayak gini ya. Panjangnya itu sekitar 3 cm ya. Kemudian setelah lekukan pertama, panjangnya 3,4 cm dan juga lebarnya sekitar 1,8 cm. Bentuknya sangat simpel, cukup letter L doang, nggak banyak lipatan-lipatan lagi dan nggak perlu didouble pun kuat. Untuk tutorial bikin platnya saya percepat ya, saya persingkat. Pokoknya jika kalian ingin melihat bagian akhir video ini bisa kalian skip bagian ini. Kemudian turbo sound effect ini kita pasang di bagian atas ini nih. Di situ kan ada baut ya. Nah, bisa kalian pasang di baut itu. Jadi itu nggak usah diganggu gugat lagi setelah kita pasang cover radiatornya. Di sini perlu kalian perhatikan untuk posisinya harus benar-benar dekat ke blowernya, dan juga seperti biasa posisinya harus sedikit dimiringkan ya. Agar airflow-nya itu seperti sistem peluit ya. Untuk suaranya sendiri mari kita coba. Yuk, let's go! Gimana menurut saya? Gimana menurut saya maksudnya? Gimana menurut Anda? Ya pokoknya menurut saya sih, menurut saya pribadi ini suaranya kurang keras ya. Jadi di next video akan ada turbo sound effect level 2 di NMAX ini, namun saya berpikir dulu lah pokoknya. Jadi sementara ini kita pasang dulu segini, dan di next video akan ada tutorial yang level 2 nya ya. Oke, buat video kali ini segitu aja dulu. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe buat kalian yang menyukai video ini. Dan
Jangan lupa tonton video-video selanjutnya. Saya insya Allah akan lebih rajin upload lagi dan berbagi tutorial-tutorial lainnya yang menarik lagi seputar dunia otomotif ya. By the way, terima kasih berkat support kalian. Saya jadi naik subscriber dan makin mirip-mirip YouTuber beneran ya. Canda lah pokoknya. Yuk, thank you very much. Saya tutup videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.